Saluton, kai bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri nerdo. Rakonto el 11 ĉapitroj, laŭtlegita en 10 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la unuan parton. Nerdo. Klasfesto. Komence ne estis bona etoso, eble pro la ĉeesto de instruisto, kiu devas atenti la festantojn. Ĉar nun, komence de la 12 lerneja jaro, la plimulto el la lernantoj estis ankoraŭ ne plenaĝaj. Plie la knaboj ŝajne ne alportis la ĝustan muzikon. Demandite, kia estos la ĝusta muziko, unue la knabinoj elpensis nenion taŭgan. Jes, estis ĉi tiu hispanlingva bando, kiu ĉefe disdonis sian muzikon per interreto. 5 tre similaspektaj knaboj, kiel oni povas vidi en la mallonga muzikfilmeto, kiuj ludis ĝuste tiun muzikon, kiun la knabinoj ŝatis aŭdi. Tuj, kiam ili konektis unu el la saĝtelefonoj de la knabinoj al la amplifilo, ili fine povis danci laŭ bela muziko. Poste vespere temis pri tiu, kion la knabinoj trovis en ĉi tiu bando de knaboj. Vi diras, ke vi ne ŝatas nerdojn, sed ili estas totalaj nerdoj, plendis unu el la knaboj. Dum tempo oni diskutadis nur pri ĉi tiu. La knaboj volis scii, kion pensas la knabinoj precipe pri tiuj 5 knaboj, kaj la knabinoj ne volas kredi, ke tiuj knaboj estas nerdoj. Strikte parolante, nur unu knabo mixis 5 registradojn, Johano asertis. Ho jes, kaj kiel tio povas funkcii, venis de la knabinoj. Kiel ĉiuj voĉoj laŭsupose povos sinkroniĝi, kaj kio pri la muzikfilmeto, kie la kvinopo povas esti vidata samtempe. Tio estas efektive sufiĉe simpla, Johano klarigis, kvazaŭ estos la plej evidenta afero en la mondo. Kutime oni registras unue la pianoparton, eĉ en normalaj bandoj, kaj eĉ se tute ne ekzistas piano poste en la registrado aŭdebla. Tiam la aliaj muzikistoj, unu post la alia, ricevas la pianan muzikon per aŭdiloj kaj aldonas siajn voĉojn. Kai fine ciu estas mixita. Ne gravas, ĉu estus 5 diversaj muzikistoj aŭ nur unu. Kai per muzikfilmo vi nur devas certigi, ke ĉiuj partoj estas filmataj de la sama angulo, kai ke la uloj ne okupas la saman spacon samtempe. Johano aldonis, ke nur el tio ĉi supozo oni povos dedukti, ke la muzikisto devas esti nerdo, ĉar kiu alia traktas tiajn aferojn. Krome, bonaj muzikistoj estas kutime sufiĉe introvertitaj, ĉar finfine ili devas profludi kelkajn horojn ĉiutage, kaj ne povas ofte renkonti aliajn homojn.
Kai kiel vi scias cion ci, ĉu vi ankaŭ sekrete revas atingi tian sukceson, por ke la knabinoj amase falu ĉirkaŭ vi? Sed Johano rifusis esti incitita. Compreneble mi ŝatus gajni sukceson, ĉiu muzikisto revas pri tio, li respondis tute senĝene. Sed ĉu mi trovos la ĝustan partneron inter la admirantoj, estas necerte. Ĉiuokaze mi ne volas kisi vicojn kaj vicojn da ranoj. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!